Tan sida titiang malipatan idian titiang inggih. Adéng nunggu tiang mati. Dah mai ji, berat giginya. Ngoyong-ngoyong. Tekan gongé ajam. Ya orang aja. Makasih. Dabné nyang orang kéto makasih. Aja ajam. Betawa ya ibadah aja ké. Makasih. Malah macelagakan sen orang aja ké. Do égar mara ajum sing tawang basang gedé misi jantung ketemu. Sombong ibu é. Sentimen ibu né dija to apa ibu mai to? Hah? Oh, mula jelas berangkat bareng-bareng ka dini kalau ngaé kena sentimen. Waké nyak teka mai kadén ibu ngudian kadén ibu. Nak alih gaé tawang. Macam-macam mana. Masa dapning orang kéto sih, Bu, ya kena negenya mana. Sedot sih bungutnya berkopi. Bang bodoh wadéna tas kresek. Yang tuh rumah aku. Apa itu orang bocor amun dini orang. Apa ati? Mati ati macam-macam. Ndau diana, tak engké kena ben. Édéng bekeririan bo jani nah. Aliang bo gaé seled nah. Oke, kita ngurangi langsung joget. Nah, nah, ben, ben, ben. Apa kegaé ben, apa ben? Dah sesai-sai sen jelema gaé sakit hati nah. Ajak ngoto ja ngetaltil ngigel. Cara ipuh cekcek pegat ngigel. Adi sing runguang adi. Adi, adi runguang kéngkén? Macam-macam kan. Sing nawang lek ati ya. Awak ba tua-tua ngalih nak bajang. Sing tawang kéngkén ngalih demonstrasi. Né tuni-tuni da ingetang, né jani, né lakar teka da ingetang. Kenapa kéngkén? Kéngkén nak tua. Wow. Cara jani kan begarang, ngalih barang né tua-tua. Lais nak tua jani tawang. Oh, né bajang udu, né truna udu. Kerja orang gitu-gitu. Mau? Kéngkén mau kondén ngorang. Mau ya, sing ya, pokoknya aku ngorang, sing udah wayah kenalnya. Yén adi jani sing ngicén sedek. Tepang kok beli mati. Hah? Sing beli petang duit 100.000. Ya, sing ora pakai kan, ya, ke bangko, ya, ke hidup-hidup. Undang ramang tua-tua. Ya, namun tuh, ayo. Syarat ini dong. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Menawi beli lali, kemudian sareng nunas ajah iriki ring pasraman. Lali diri. Adi Prabu Déwa. Beli sing marep kan penungkudan Adi Prabu né. Mana sapunika? Sapa sira jatmané dané upur Adi Prabu nika? Nah, niki sampun énten uning titiang. Titiang kantun kepingun. Yén nénten titiang sida matemu sareng anaké luh, rahasiané titiang padem. Prabu Déwa. Pang Adi Prabu pedas nawang. Né mula pianak beliné pang tawang Déwa. Niki okan beli. Inggih. Sedeng begitu pisan. Tiang nunas okan beliné mangkin. Sareng titiang namtamin suka duka irika ring Pasir Putih. Mangkin dumun. Adi Prabu ten sampun madué somah irika ring puri. Sampunang sané ké. Nika tangan antuk titiang. Keneh titiang utang bénjang, malih kalih dina prasida antuk titiang. Yén sampun puniki, okan beliné nyak. Inggih, mangkin nah. Pang ten sangkaning déwék beliné ngogokin I Cening Ayu. Depang beli lakar matakon malu marep kaping saya. Berdua nih, berdua. Kéngkén raos ajiné busan, dengan anak suba tua né. Mako kan boné. Lén kéné jangan nih. Aduh. Aduh, isi elang-elang kita cara ketekung. Nunas nugraha titiang Ratu Ajung wa. Ih, tiang majung soléh, soléh. Tan dadi tiang mawa. Ih, yén nak nyepukang kéné, nyepukang demen ada sing dadi majung. Men kéngkén berarti, ah? Sing ada unduk gitu. Nanang, nanang. Wéh, nanang pacul. Men angkala tiang majung dan wau dinget tiang. Pan masuk pané bareng ajak ajin tiang pidan. Berarti umurnya kan sebaya. Yang kan mawa ya, Mei. Jani apan beli demen tekén adi. Sing ada unduk nak medemenan to misi mabapa-bapa maji aji. Men. Sing mesra to. Kéngkén berarti, ah? Iya, aku kita. Mai mabeli. Kamu mabeli. Beli kata dia. Iya, kata. Beli. Dadosné beli arsa ring titiang. Yén amonto kanti matektok nyeleboh. Pacang anggén rabi. Nah, ajak beli ke Pasir Putih. Kocap sampun madué rabi. Mara sing pireng adi. Kéngkén atur beli kén Ida I Aji. Tiang natan suka mamadu beli. Todangan men beli. Kena beli ngutang men pidan. Sadurunge wénten bukti titiang ten ngiringang. Kéné, apang adi nawang pang da beli munyi dogén, dot bukti, jalan jani ke puri, temu ke Pasir Putih. Ditu buktiang munyin beliné. Élingang yén nggih, wekasan yén pét pradé madaging sakadi manah titiang kayun beli madaging, prasida titiang metuang preti sentana, nampi kenderbé rabi sawéntené ring puri, pianak titiang sané masetat, linggih beliné putran titiang sané ngentos. Mula to mula akin beli. Né mangkin buktiang. Buktiang di cening bagus lakar. Yén saget ada manimbas putra, to lakar selidiki. Meniki ajin tiang? Ida Yayi ring sareng. Sareng mrika. Ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Ratu Déwagung. Rumasa nénten wénten pikenoh ipun titiang ngayah ring puri. Akudang warsa sampun Ida Iraga lunga. Yén éling jantosang sapuniki, ajerih manah titiang punapi Ida Iraga mangguh baya. Yén wantah kalugra, bengayang titiang mapamit ngetut muri pamargan Ida Iraga, nyantenang sapunapi kawéntenan Ida. Senengane jani Ida Paman salah tangkil. Pikayun Cokor I Déwa sapunapi? Gelah mitetin Ida Paman lakar ngetut pamargin Ida I Beli. Dija ruruh Paman né gawangin Ida Paman. Rasayang gelah. Méméhan sing sida gelah satu sekecunduk kowe ngiring Ida I Beli. Apan lén dadi kleteg bayun gelah, Paman. Penyuda mapikayun sapunika, patut pagehang pikayun Cokor I Déwa. Ngrastitiang pamargan Ida Iraga dumadak gelis panggih Ida Yanah. Rasa tan paguna gelah nu maurip. Apa meneh sareng riasain gelah? I cening masih sing sida kecunduk, Paman. Kemudian kéné dadi sungkan prabot gelah. Ah, ngiring. Pagedongan mawali yén sapunika mangda nénten ring natar puri Cokor I Déwa kantun. Monggo, sapunapi Cokor I Déwa? Sing sida gelah. Sira niki, Bli? Né suba rabin niki. Mené muani nika? Pangabih. Rabi mabin sareng pangabih. Astagfirullah. Wau pisan titiang ajak-ajak. Né mangkin beli sampun rauh, panjang tiyusan beli. Pamekas mangkin, aksi mungguing baktin titiang beli. Nges cakupan liman Nabi. Mapag beli mara teka. Apang masih mesti. Pati panata satiang laku. Yén mula cakupan liman adiné kadasarin ban keneh nirmala. Keneh beliné ané nirmala masih lakar nampi tu. Sakéwala. Pantes bisa nyakupang lima dogén. Yén kadasarin ban keneh dudu, keneh letek, sing patut keneh ané nirmala lakar nampi. Né, batis kadi lakar nampi. Cokor I Déwa, awanan kabaos Arda Naraswari, macampuh adnyanan Cokor I Déwa, rauh anggan Cokor I Déwa ring Ida Iraga. Nénten kapikayun antuk napi awanan Ida Iraga. Napi nyen malih titiang Ratu Déwa Agung nganggé Cokor I Déwa. Matur, matur, wang-wang. Ring dija genah sintal. Baktin Cokor I Déwa ngiring pamargan Ida Iraga. Kawitin matur tunas Sang Ratu Déwagung. Yéning amenika rasa tulus baktin titiang ring angan beli. Dados lascarya kayun beli nanjung titiang kadi wau. Napi iwang titiang beli? Ring dija genah iwang titiang napa usang? Nyacad yéh matan Nyai. Dadi Nyai tan roh kapisaga nakonang beli. Nyai ngelah pepineh nguleh-ngulehang di keneh Nyai. Dija mirib tongos pelih Nyai. Mula né kéné-kéné anggon Nyai ngiasang pajalan kainé kema luas nganggon kerti. Beneh, sing munuk obah pipayun gelahé ditu lakar nganggon kertian. Mirib joh gedongé uli dini, édéngang dini pang nyelek mata. Dini diambén gedongé kanti luyu, kanti layu, mabin-abinan dini. Yén dot lakar genit, sing nandi bananang kema. Aku udah joh né ka gedongan. Yén ditu di gedongan aku magaé nyén nepukin. Yén pamanah antuk titiang, nénten ring Cokor I Déwa kemaon runtuh wecanan Ida Iraga. Sugra, sotraning titiang ngemit Cokor I Déwa ring puri. Pengayang titiang. Sugra, sugra Ratu Agung. Tumuda malih makasulitan Cokor I Déwa mawecana. Nénten wénten parekan sios sajaba titiang ngiring pamargan Ida Hyang. Sapunapi kawiaktian pikayun Cokor I Déwa? Sumenia ring baktin titiang ngayah ring puri. Lédang, titiang nénten pacang akéh matur. Mélanin déwék napi malih wénten atur titiang matetuek pacang matutang pamargin titiang ngayah. Iki tuan samata sing ada gelah sandéa tekene. Mula paman gumanti tabang wenjang gelah. Sakéwala tamengan buka jani, pasekala tepukin gelah mabin-mabinan dini. Néné gelah sing nyidayang nrima paman, kénkén ipun paman matur, sing sida ban gelah ngulekang di sajeroning keneh. Nggih. Yén sampun sapunika, kadi lawangan sampun maunap, nénten sida antuk titiang pacang ngranjing. Mangkin pikayun sida sapunapi? Ayo, Mas. Né lakar anggon gelah silih niki. Sing pantes di puri ada jelema buka kéto. Lho. Da mai ngaduk-aduk ka puri. Lamun dayah basangé kaperantanan tunas sang ibu nasi. Nak mabaos-baosan ngiring rakan Ida. Ratu. Nyén korone nunas lungsuran. Nyai. Ada layah kan basang jelemané deka mai. Man? Cang agung, cang ada macam-macam ngomong nah. Iya kan? Agung, cang agung. Kaken jelema. Adi ada nak agung daki bengil kena bawa. Makejang agungé kadén bekedas. Lah kang iba gigis né, tandingan gobo. Né Gustin pagelahné pang nyinawang, oh. Kulitnya kéngkén cara jit payuk. Hah? Né pemulun Ida putih gading. Pengadeg Ida jangjang awaké kéné, cara sesenggaké tetongkok bakan jinang, apa karpet, apa banjar sanggé, kenapa nang itu? Eh? Awak bongkok sing majenang, nyonyoé koplek, jitin nggih gitu. Pas juari kan, lapakan cokor Ida sing masanding kén goban bawa. Yén saé kéné-kéné goban jelema luh cara nyai, cang di jeroan di karang kepatekan, tunden cang mangamah kucit, ngelablab maman céléng, kata mara ya, nyampakang kain kucit gitu. Sombong, kenapa jelek-jelek kéné cang agung mau di gumin cang wanci? Enggak. Cang agung cang né? Iya. Di gumin cang. Oh, cuma kau ditu kén apa keagungané, kemai metempelan kén kai, apa niba agung? Cuma kau, né kadén sing agung cuma né. Oh, né agung masih? Hah? Oh, agung, agung. Agung apa? Agung rai kalah. Apa? Hei, iya, apa? Dia makejang jelek cang urut ini nah. Apin matan ci ngenotin cang jelek, bungut ci matang cang jelek. Hah? Bekaruan agung pasir putih nek nganggon cang orang ngelah. Anggon. Yang ci dengerin. Anggon ini apa ni? Eh, Rabinda nih. Ba taén maan matakon kén Gusti ya. Kéné, Ida nak lunga nangun yasa, ban putran Ida ilang. Né luung masih kéto. Nak alit ical, gedénan maan pasilih, né nak ambil ical. Angkal cang kanti ambil ulian kéngkén. Ulian kéngkén. Né, né beler. Da tuding-tuding Gusti cang. Istri pertama né beler. Apa bener itu? Tidak bisa melayani suami. Ngejong-ngejong. Kurang servis. Apa bener itu? Ayah-ayah tuna. Sakal ada bener. Gustin cang nambat. Sing wikan ngayahin rakan Ida. Awanan Ida Dwagung Gustin kaya ngalih rabi ben. Nah. Nah. Adi iba bani ngadanin Gustin cang tambat sing wikan ngayahin rabin Ida, nyai taén menot. Hah? Cang menot sing taén. Man? Bukti menjadi kenyataan. Apa buktiné? Asal ba ada nang ngelah somah, ngelah rabi ben, ngalih rabi kedua. Berarti itu kurang servis. Oh, rabin ini maluan belum? Né lén cang. Hah? Servis yang memuaskan. Tadi kita? Kadang-kadang maan garansi berapa nawang. Oh, kéné tebel é. Bani mah. Padahal sing telu pantekan sing belas. Pokoknya kéné nah. Kéné, kéné. Bedik ci mamunyi. Demen ci nolih cang tolih, amun sing undang batu pergi. Sangkal nyelag gelung agungé, puri baraké dini, gedé ayah-ayah kayun marakan, iba mara-mara teka, nyelepin puri iba luung. Amun apa kemelan ci ngaé puri dini, panen karuan ci kal manongosin jelemané mara teka, kal kuasa pang tawang ci nah. Apan pang tawang ci angon-angon jelemané mara teka né, né ngenah tawang ci. Ayo kan. Hah? Yang udah nawang. Engkén. Bakal iban pegetan pasti diman jelema bodoh né. Kal madiman. Hah? Kok kéngkén? Tungked aja ngisi, Kak. Yo nang tangan tungked cangé. Rupah kudus jujur cangé. Gusti Pak, kata naé matur kencang. Man? Kéngkén. Kéngkén. Ibu melat negara. Lu idang madiman. Jelék-jelékan kai suba nerapin nyalanin maluan, engsap-engsapan matinakan, nu ngenéng tindakané. Saja ké. Hah? Bani ké. Kéngkén? Saja ké. Oh, bani. Balih matan cing sing tawang cing bani. Akan makirig kila kotakan ni, sing ketua sibak tubuh hilang katanya. Bébék ini jagung solsol. Adi Prabu Déwa. Remuk atur pangapih Adi Prabuné, liu san aturnyané. Éling Adi Prabu. Nika tenang ngilidang sengkok ya né, ngilin layan dané brek-brek pang tawang Adi Prabu. Mangkin asapuniki. Pang sumeken cingakin Adi Prabu, kéngkén sapari polah tingkahé dini di puri. Né pusakan beliné lakar ngadanan jani pang tawang Adi. Dangiakin. Kéngkén. Kéngkén tingkahé dini di puri kéngkén. Aduh, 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 aduh. Duh, beli, beli. Yén tiang té dadi beli, ngelah somah ka kéné kalin, mayasa ka kéné lantas yasan yo. Adék nang baya dadi tepung. Nyén ngelah. Cai dané ngelah. Nyén ngangon. Cara mélem pegat panyantelan ngang bungut lantas mapemekan. Cai paling kanggo, ah. Ci ngelah barang cié. Ci ngangon, ci ngiwasin, ci ngadanin, né cang ngelah, cang ngangon, cang ngenutin, cang ngiwasin. Kal ditu ci bengko nyakitang basang, cang ngangon barang cang. Gedéan ini ban soh cara topéng pajak kan. Lagu té ké gedé makejang juang dom ané paling liu, ah. Eh, apin gedé awak cangé, apin liu cang nguang domang, nang ngudiang ci keberatan. Cang sing keberatan. Paling ci nagih ngelah doman cangé. Soleh-soleh dogén. Gelibak-gelibak. Wénten sangkaning déwék beli ngentuk-ngentuk menék di puri. Depang beli lakar malila cita né mula sungkun jagat déwa. Beli pamit. Mujang mapamit malila cita. Kapawaregan tunasang iba nasi. Nyanan mara malali. Inggih. Layah basang di marga. Kadén ci layah dogén basang cangé. Kadén ci belorang dogén basang cangé. Nyén ngugu ci layah dogén. Mun gedén basangé mun karungé. Dané Gusti Angon mabukti layah dogén awanan berang. Amuné gedé dadi kuangan ngamah. Lung kukusan keplok kedelap beci mantat. Apin kudang kukusan cang amah, apin kudang karung cang amah, tusing nak amah gelah cangé, nang ngudiang ci keberatan. Gelah ci amah ci. Bener. Nah, yén ci nagih amah gelah cangé, né bangko cang beraka. Amah dia gemuh gumin nih. Nganangé kayang panané bejo-bejo aing gedé-gedé. Ya, adi kéngkén pin sebeng-sebeng. Mangda nénten sangkanin titiang, Beli. Beli rebat niki ring puri, pang yang jadi tiang mapamit ya, Beli. Beli, Mak. Pamit. Pamit. Pamit, Beli. Adi bawak kéto ngapa kena? Tiang mapamit. Yén amonto sarat dene uling di alasé kanti nyidayang teka mai. Lek atin tiang, Beli. Da magedi di olas dini adi ngoyong. Ngoyong dini. Ngoyong dini. Dini ngoyong. Dini. Nah. Wih, nyelekan makedang, telekotok bawa. Adi. Wih, nengklek dini. Cara sengkoké sing tekepang. Mansan tadang. Jadi kéné nah. Mula sing patut ada warga nyai nu lakar ngoyong di puri dini. Cukup kéné. Nyai ngelah tanah lekadang, ngelah mémé, ngelah bapa kemu, makaad pesan. Alih kemu kadang kendang nyai ini kecukup pengalukan nyai. Makaad ugi uli dini kenyekan nyai lakar sampah. Napi nyén malih Cokor I Déwa maraga istri anggén Ida Prami. Rumasa titiang sampun tua, anggén Cokor I Déwa parekan malih titiang. Sakit manah titiang nunas pawecanan Ida Iraga. Rasa tan paharga anggan Cokor I Déwa. Kantun wénten biang ajin Cokor I Déwa. Yén patut murub geniné ring puri, toya bakang titiang mangda geniné padem. Atur pawungun titiang ring Cokor I Déwa, Ratu. Tan bina waluya titiang ngambilang minyak. Awanan sayan naga ngendihang geniné menawi rauh purin Cokor I Déwa. Napi malih yasain Cokor I Déwa? Wénten Ida Yana satmaka pangantungan premanan Cokor I Déwa sampun. Rauh Cokor I Déwa marabi mriki, Ratu Déwagung. Ida Iraga seneng, Cokor I Déwa taler wenang. Mangkin sampun waneh. Kayun Ida. Kayunin atur titiang. Duaning sampun pamutus kayun pribadi punika. Ring kén titiang mapamit. Inggih. Titiang pacang mapamit. Menawi nénten sué, nénten doh Cokor I Déwa mamarga. Rumasa titiang taler nénten mamanah kantun. Wéh, da ngeling. Da ngeling lah. Mu makaad mu. Mangkin iki sida madué. Di suba maan pedoman. Nggih. Di cara bedom-bedoman adi kondén. Né adi lah dom-doman né bebagian né kono. Kaki-kaki tang udah ngoyong. Man, kena nyempengé kéngkén. Kaki yén dadi beniang pang nu ja kaki ngayah nu dini. Apa alih cang dini? Ngayah, kén ya. Ngayah kén nyén. Kén ya. Kén iba. Ah. Pedalem kai ketuaan kai kan ngayah celekotong bawa. Man kena kaki kal mulih. Kai kal magedi. Oh, kal magedi. Hah? Bang lah bekel. Kéngkén. Bang lah bekel. Nah, konang cang lah bekel iba kal makelin kai. Lah, selaka keteng ya. Apa? Selaka keteng. Selaka apa? Selaka gembrong. Matemawi. Dog kai tua, bangun ngamah barang ke kita. Tebusin kai atuh, Lin. Oh. Pangkati has gembrong, kena kotok engko dini, ya. Oh, kal makaad kéto. Gede. Jani ya sing didian ya dini, ngudiang engkén didian ya, sing ada. Luung suba awaké merebutin linggih gustin pakelahné, yén benyanyi dini didian, sing makita nungkayak, makita malingap, makita nungging, sing ada ngelikadin. Nah, kalau kéto nya. Kéné, kéné. Mani puas, ada apa-apa kalau nyamat kéné, sing ada kat nang pijat. Sing duga ben kai ngenjak natar puri ben kan nawang. Sing kal ngalih. Coba celak kecamatan ya. Bé. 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 Aja nak suba lingsir saja. Sing siap-siap bungut nyi, mah batang buang jangan. Oke, kan? Ada. Rasa ke lingsir, kan? Hah? Makan beliau nang naik tungkat. Tungkat apa? Angon tungkat serap sih, meledak sabut gitu, adi ada tungkat. Tungkat apa? Mara ngena ada tungkat, nih nang ngena tuh. Ajan. Cicing mata belo orang kan. Ilet-ilet tungkat cang no tiba. Kadang tungkat dadi angon tau. Oh, ada bé tungkat. Boy mula tiban sing mampu ngudiang-ngudiang. Nini do. Yen cang tunasin kebo. Dan medaya tiang tenyalang, tiang bas ngencot pedih basang. Ané ngentukin sing ada. Né ngelikadin supaya jalan ke puri. Jaga ngaé panak jam 8. Ada pangandikana gustin kayé. Apa nih? Paman pang sing nu melat-lat suécan Ida Beli Agung bekelang gelah mantuk ke puri. Ada jelemané né bongkok selem to, Bang. Ya pang nampedang. Né lacur anyut sandal Ida anéh nu anéh to. Pang iba kerang ngayahin gustin kayé. Né ada ubat. Né amah nyanan awak gedé bebayun bo. Harus selep malu né mara dah. Nyanan unik di puri. Napi sané ajrehin titiang ring malih? Majanten sampuné mangkin titiang pasrah sareng wantah. Boya metu saking manah titiang. Titiang sampun mautsaha. Wénten beli sané titiang pamit dumadak becik-becik diri. Yu. Mara nyén beli lakar ngingkinang matulak wali ka muka gumin beliné ka jagat Tunggulira. Tekaning teka beli kacunduk ngajak déwék ayuné di tapangan jani. Nak kéngkén paundukan ayuné ada dini, Yu? Nak kéngkén paundukan ayuné? Lah kapan wénten rebadé di kering puri, né mangkin titiang sampun kakaonang saking puri. Ayu kadu di puri. Iya. Yu. Dang lo ngesang. Mirip suba pangenan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Mirip suba patut nemu gelah. Patemon ayuné ngajak patemon beliné, Yu. Ayu suba kutanga kapining somah ayuné. Dang lo ngesan, Yu. Beli makelo san sé suba balu. Jani ayu lakar ajak beli natakin kelacuran beli di ditu di jagat Tunggul Ireng jani. Kayun beli. Ayu lakar anggon beli somah beliné. Éling-éling ampun. Beli ija sané nenongin titiang irika ring. Boya kaon parilaksanan titiang. Yéning yukti kedeh kayun beli pacang ngrereh rabi. Dan becikan jatma sané kantun nanda ngruruh beli. Yu. Yén beli lakar ngalih anak luh, jegég, tur maning sugih, élah ban beli lakar ngalih. Sakéwala kéné, pang maan san beli nyangkutin déwék, ayu né, Yu. Mangda titiang kémaon. Bener. Sami. Jani kéné san jemen lah. Dong lunga san suung sing ada nyén di tengah alas. Pang beli nyilih cepok kan kanggo. Pinanya. Luung, kijapan matané. Aé ngabet ibané nganistaka. Sing bang nagih nyilih cepok, nagih pindo kéto. Kadén iba apa jelemané né, ah? Kadén iba prabot, dadi silih, dadi ulian kéto abet ibané nganistaka buka waké, ya. Béh, agung tunggul ireng iba. Sing bedaya saja waké tekéning iba. Dadi agung iba ditu di tunggul ireng. Kasungkemin iba dening panjak-panjak iba nitu. Iba kebaktenin. Dongén kéné iba ngabet tingkah. Sing lek mirip atin ibané dadi agung ditu di tunggul ireng, ah. Rasa nirdon, nirgawé, nirguna pesan iba dadi agung ditu, eh. Wéh. Kéké. Aéng delikang matan ibané. Aéng sesuakang bungutnyané. Bebalih matannyané sing tawang iba. Nyén kadén nyuak. Nyén kadén Nyi Ratu ditu di jagat Tunggul Ireng tawang iba. Wah, yén kéné iba tan resep kapining pelaksanaan wakéné. Tan resep kapining semitan wakéné. Ada iba neked dini tengah alas ulian nyén. Waké dané mahawinan tawang iba. Ada pianak iba ilang uli di puri. Resep iba. Waké dané mamandung tawang iba. Sedeng melau, sedeng luunga nyak iba ngangken. Disingé nyén waké suba nawang. Réhné uli di kijapan matan ibané dogén suba ngaruanang. Iba mula setata duleg tekéning waké uli pidan. Réhné waké sing sida ngenyakin ukudan ibané. Apa buin iba mula mamusuh kapitui tekéning somah waké. Nah, sepalan suba misi amen kitan ibané, né jani lautang buin. Kénkén buin nyet ibané, hei! Waké misadia lakar. Nangtang baya san iba dini kana. Nyén mirip ada jelema lakar maprang bela marep kabén déwék ibané. Yén kéné sesuakang bungutnyané, tan murung murat pati nyén déwék kéné. Lakar bangka mabes-bes dengan las, tan maksudnya. Iya. Iya. Keresep aja, Bu. Jani batun matané belakang seluhake. Bang persilisan buta, Bu. Iya. Buruné lakar mes-mes bagian ini. Woi. Cakep dadi latut gelah. Titiang matur sisip ring Puri Déwa. Gelah sing sida nyingak Ida Déwa. Kasépan titiang tangkil. Duaning titiang kantun nyantenang tegak titiang ayah ring puri. Bagong. Mangda kedikan piarsayang Cokor I Déwa. Yan wantah Cokor I Déwa arsa ngiring gelisang magingsir, makaon saking Ida menang gelah, tulung gelah. Rauh dija titiang iring Cokor I Déwa sampunang sumedya, iring-iring. ngalih ka Badung, orahanga di Denpasar. Dija men né takonang. Jeg galianga gaé timpalné. Manganteg kamincitan takonang. Masih sing ada. Alih ka puri, orahanga ka pura. Dong sing jeg bingung beneh kenehé né. Medak ditu to bakat ramang. Nak teka, nak tusing. Yang iraga répot-répot. Kamu ngincing ya, cikopiang, cikopiang benot. Nyentuh cenik bentil ya, basang ni nyenenot. Beli. Uling abulan lebih tiang ngalen-ngalen beli, mara sida ban tiang nepukin beli. Ingetang naké semayané beli. Semaya apa ingetang cang? Pidan cang taén masemaya kén nyai? Cang kenal sing kén nyai, kén nyai. Dadi kéto beli ngraos. Itu kénkén. Kénkén liangé pidan kéto nang asiné jani. Beli. Tingalin, né jani tiang suba kéné. Tapi beling udang cang orang ngurusang beling. Ya. Dadi kéto beli ngraos, ingetang beli, beli berani bertanggung jawab, beli harus berani berbuat. Mabading beli, mabading. Mak no. Pati belenyuk mamunyi. Kéné ba maduplak sok pati grabé. Apa tanggung jawabang cang? Juang tiang beli. Cang sing selo kal nyuang. Belingan nyén gampilang cang. Huh. Cang nak ngelah masih harga diri tawang. Kéné, Bok. Huh. Bedék mablangkiran keranjang wadah bulih. Awak jegég makelatiran makejang bang nyilih. Kénkén to beli kénkén. Munyin beliné nyakitin keneh tiangé. Né mara beli madan, geti-geti godam bé gulingé jukut paku. Beli dogén ajak tiang medem di belingé takut ngaku. Apa akun cang? Yén suba geti-geti godam, bé gulingé jukut paku sing kelipasé matulang nyalian. Nyén kajak medem. Beli dogén ajak tiang nak kéngkéning. Kelipasé matulang nyalian, longan cang pes-pes ayang balian. Geti angké tiang beli. Nah, yan nyak beli sing nyanyuang tiang, pokokné dina né jani tiang nglapor né beli né. Ketiga kena nglapor. Kal tutut kencang. Tiang sing jong lapor. Dija koné lakona Bapak Kepala Dusun Banjar Kawané. Gusti, Gusti Ketut Dolar. Tiang sing nyajuanga Gusti. Né batek kadi kepala dusun, kadung kadi kantor kacamata kal tutut kencang. Nah, Benjang kal nglapor. Pokokné jani tiang nglapor pang tawang. Kepala. ngudiang-ngudiangan né. Engsap cai dija ngoyong. Puri. Apa kéné antesné parilaksana yén pradé cai nyeraka di gelahé? Mauber-uberan sing karuan entek. Kemudian, sira tan pedih. Dinarang Cokor I Déwa mapikayun. Untuk apa? Titiang truna rena ngakuin beling. Ngakuin belingan? Inggih. Belingan nyén? Ke mrika Suryané, mon. Pangaluan ngraos, jeg luh kéto gelah. Né luh beling, ah. Inggih, Aratu. Kéné, kéné. Pangaluan ben gelah mragatang wicarané. Nah, kuales tondéné. Ngadot nawang. Men adané nyén. Agung. Indik wastan titiang kekalih, titiang madué adan, Ratu. Dua. Ring sekolahné lawan jumah titiang matiosan, wastan titiang wau. Oh, enak iku adan yang komplah. Ngelah adan dadua. Di sekolah lén, jumah lén. Apa dadi gelah nawang? Dugas ipidan masekolah, adané nyén? Ring sekolahné titiang mawasta Luh Ayu Komang Isabel. Dugas masekolah pidan, adané Isabel. Men yén jumah lantas? Jumah titiang, titiang kaukina ring timpal-timpal titiangé. Titiang madan Luh Celek. Oh, yén jumah Luh Celek. Men ajaka kuda nah nyelekin. Men Luh uli dija? Titiang saking Culik. Luh Celek, uli Culik. Nang taén sing kaculik, ah. Uli kéngkén jaman ngaé beling bedah. Kéné, kéné, Luh. Yén paundukan Désa Culik, gelah nawang. Yén juang uli dini Déwa Ratu joh sawah. Makangin to, di Karangasem tongos to. To kema parekan gelah mapangguran. Nénten, Ratu. Men? Yuktiipun nénten nganggurin titiang mrika ka Désa Culik kémaon, di tongos titiang magaé, ipun nglalinin titiang, Ratu. Magaé? Sampun. Dija Luh magaé? Irika ring Celuk. Is. Kemudian yang duang né alih tongos. Adané Luh Celek, uli Culik, magaé di Celuk. Loh, tiang. Kéngkén lané uluh, eh. Mapan pastika adané suba tawang, Luh mawit uli dija tur maning magaé di Celuk. Nah, jani gelah dot nawang. Geginané ditu ngudiang? Titiang dados tukang jait, Ratu. Tukang jait? Inggih. Pang kéné, Ba. Né mara kinucap mautama. Swadarmaning benema adané. Pinaka nekekang agamané, majejaitan. Pinaka srana, cihna bakti ring Ida Sang Hyang Widi, sing to né melah. Nénten, Luh Agung. Titiang ten nyait canang punika. Titiang dados tukang bordir, Ratu. Tukang bordir? Inggih. Kéngkén to? Niki napi jag, jeg, jeg, jog, jag, jeg, jeg, jog, jag, jeg, jeg, jog, jag, jeg, jeg, jog, jag, jeg, jog, jag. Kecuangan anak lekat banak gue. Nyait-nyait panganggo titiang, Ratu. Nyait-nyait panganggo kresep gelah. Napa mekas unduk jani kéngkén? Sapuniki, Ndéka Ratu. Titiang nyait déwék suung jumah titiang. Teka rarisipun nglalinin titiang, panggihina suung, paida liman titiang ajaka medén, Ratu Agung. Disampuné titiang rauh ring medén, irika raris titiang paksa. Amat ja nistang cang dadi truna. Kanti mamaksa, kanti cang nak luh. Dugas bena magaé ditu, suung. Timpalé bareng jak magaé makejang ia pada mulih. Men bos sing ada, teka parekan gelah maid luh ngajak ka medén, ka gedongan. Neked di gedongan, luh paksa. Kéné pang sumeken ben, dugasé paksa kéngkén ladiné. Nya. Amat polos. Sesai ajak masaré, nénten, Ratu. Wantah apisan, wah, pang padem apisan. Acepok, inggih. Inggih. Acepok, ajak cang mabelang, ayo mabeling. Wih, amat meranin né. Nggih, wantah apisan, pang padem apisan. Ampunang mataken malih. Nah. Apisan to. Bin puané, bin pok. Nah, jani ngeliuna. Né pindo. Béh, loh. Yén pindo to jenengé nyak. Yén juang cara jani to. Anak istri ngraosang jeneng lu sedeng masih subur. Inggih wantah ping kalih, ngampunang ngendikang. Nah. Nyalip manah. Pang padem ping kalih. Nah, hari Minggu bin pok. Yah. Bukan Minggu kan yang Redité sing masuk mulih deh. Wah, Gung. Punapi yan da Cokor Déwa mikayun manahipun nyanyuang titiang yan sapunika jumda lekmana titiang bajang-bajang beling lan cepon niki renang Cokor Déwa maosa sekian titiang yan sapunika jumda lekmana titiang bajang beling. Rewet. Nan, nan, nan. Nah, kuala jani gelah dot nawang kal kéngkénang né. Mangda ipun nyuang titiang. Oh. Menep dini nah, pulang urusan. Sing madaya gelah. Antuk napin né? Liap-liap lipi gadang. Kalem-kalem balemang sambuk. Uli pidan ongkon ngalih somah ukud sing sida benceng ubu. Kan jenengé kéné demené. Itu prajani nguet bok to. Ngaé bok gondrong. Jenengé yasen belingané. Hah? Titiang tanjung yasenipun, no. Titiang nguet bok, titiang nak keselir dados mangku niki. Mangku apa? Mangkuan? Hah? Ngelah keneh sing. Yén ada paica di puri melang nyaring. Melang. Iwasin keletakan misi latah apa sing. Jeg amah makejang. Keneh nah. Sariné mai aba pang prasida makena ampas-ampas di kutang semeng-semengan to. Gelah sing lah tongos. Yén pradé kéné-kéné palaksanaan jani rumasat cai ngardinin gelah tan rahayu, ngardinin puriné, némérin puriné tan rahayu. Ngurukan para jana makejang. Hah? Apa né madan melah? Apa né madan mautama? Apa né kebos rahayu? Kadén kéto antesné. Cai melingin ia. Sing cai ngaku. Wekasan lekad pianakné apa adané bibinjat adané. Wah, awinan pang sing kasinanggeh cuntaka ngedeolas juang ya, sakapin ya nah. Har. Inggih, antuk ajerih manah titiang ring linggih Cokor I Déwa. Mangda sampun banget titiang purun prasangguh ring linggih Cokor I Déwa. Ipun mangda juang titiang asapunika. Juang, iya. Inggih. Yén sampun diserang kayun Cokor I Déwa jagi juang titiang. Becik ampun. Tan tuyuh-tuyuh titiang ngelah panak. Panak nyén kadén. Wéh, cok, kan udah misi-misi aturé. Ini nah. Yén cai mula sangkaning bisa ngwales ledang gelah mapaica uli cerik nyeraka dini, juang iya. Yén paundukan serana, né lakar anggon prabéa Nyakapin ia. Inggih. Kéweh-kéweh. Pang lo sampun sué ipun ngletehin jagat, yén ipun juang titiang pun patut sakapang titiang. Karyanang titiang pabiukalan. Ah, pang sing madan cuntaka. Pang dadi malali mailah-ilah kemu mai. Yén paundukan serana apa luir to? Di puri tunas. Bro mangkin nang dija ngrereh ring puri. Dija ngrereh busung, ngrereh kelapa, ketan, pisang. Parekane liu. Ayam, taluh adeng-adeng. Adeng-adeng taluh. Nggih, alus. Parekane kene liu to rin meneng alih busung ron. Yén Cokor I Déwa ledang, mangda gelisan. Jeg jinah pisang apisan. Inggih jagi numbas ring pasare, jeg napi ke polih numbas. Nah, yén kéto to aluhan, Bin. Apa jené patut dadi beliang ditu di peken beliang. Inggih. Paundukan ron, busung, baas di puri ada. Siap. Beliang, ji kuda jajan jeg bayah. Ditu penengen gelang apa bekal moné. Nyanan sekuang-kuangné, Bin, menang ke puri nah. Né apa malu moné? Kan kuangan, Bin. Mangkin gelah ke puri. Inggih, tunas titiang. Inggih, yén kirang malih titiang nglungsur. Hah? Mapan ya suba nyadi ya sumanggup nyakapin lo. Di kuda kéngkén bin jebos, sing nyak tur maning melaib ya. Mangkin gelah ke puri nah. Beli. Kéngkén. Menaké penakin jero mangku mah beli mah. Yang menakin jero mangku ijo-ijo. Banten kok ngelak. Tadi jero mangku kan ada beragatan. Yén diajeng Ida Dwagung mula cang takut. Jani Ida suba apadan ngepuriang. Cengakné kéné nah. Pang betikan lek atin cangé, pang betikan sakit atin cangé. Cengakné nyi cakal matiang cang. Kadung ja cang masih nebogolan kalampain cang. Cengakné kéné mati. Beli. Mara tiang rasa, Beli. Beli sing demen ke tiang, da tiang kénéang, Beli, da tiang kénéang. Lek, lek. Nah. Kadén didian lek. Cang selain lekan, Bét. Nah. Yan Beli sing demen ke tiang, depang dina né jani tiang magedi, Beli. Kéwala. Né busan matan tiang nepukin pican, Ida Anaké Agung, to tiang bang, Beli. Pang ada séwang tiang motor magedi, Beli. Nah, wah, pican Ida Dwagung, to ketagih urusan pis élah. Pis dadi gawénin. Banyan kencang apa adana sakit ati, sakit kenah né. Né. Né, lo. Wis jenik-jenik pang ada séwang tiang motor. Konyang. Né di kantong, né. Beli sing demen ke tiang. Ida dané né makejang, ngedékin tiang suwiré tiang bajang-bajang beling, té jani. Pokokné kal pepes tiang belingan tiang apa guna. Yé, bener. Yan sing kéné cara-cara. Dija bakat pis Ida Anaké Agung, ci jelema lengeh, ci ngabone bendak mablanja mara ya kagé cang. Nah, sumaga panakné no. Dong duweg masih ngelah daya. Magenep pesudayan ki. Héi, acekel. Oh, ya, mau belanja bareng-bareng. Dong kadén ja cang gén uluk-uluk ci man. Dong kayang Ida Dwagung pelut masih ban ci nguluk. Nyanan bangké bangkaté ya. Wéh. Kéné ben cai mikatin pesilahan. Pang padem tan keni antuk titiang ingetin ipun. Pateh brema ja. Sapunapi? Gelah sing mapisalah. Yén pradé cai ada tetujon lakar ngalih pipis. Wala kadasarin ben kena rahayu. Bagong Putra. Yan gumanti ledang sapisan titiang lungsur jinah. Apa gelah taén sing mapaica? Wala krasa ben gelah ta. Yén juang tamengané yadiastun gelah sing taén nglelana ngumbara désa. Sida ben gelah ngrasang tamengané bara jagaté liu pakéwehé. Alian-alian guminé kéweh. Terus? Rumasa tan simpang kadi runtuh wecanan Ida I Aji Naké Lingsir. Sinawang. Singgih yén tekaning yuganta kali, tan ana luih saking madana. Yén suba gumi katekaning Kali Yuga ya tekocap. Gumi katekaning yus kali sengara, alikan Kali Yuga, asing kakernep tur kakatonang emas, sing ada rasa luih utamang tekéning arta brana emas pipis itu. Itu nyén. Pinaning guru tahu. Mengan jani rumasa gelah inget tekén paukudané. Antuk napiné puniki, Dwagung? Rumasa pakrimi karjanané ngraosang. Yén diarep gelah dong suba rasa tan prah bakti idep kéné kuala. Subané gelah ilang. Kurin gelah ya bani ngraosang tukuné gelah pianak bebian. Nggih. Sapusira matur sapunika ring linggih Cokor I Déwa? Jana liu timpal-timpalané punawa. Gelah suba, pang kuda-kuda nguningayang atur ring Nak Lingsir. Unukan rupakan gelah. Ning ardi pupudan gelah. Sinawang, indikan Ida. Tan wénten, Dwagung. Sainget titiang napi wasta ngiring pamargin Cokor I Déwa sampun saking alit, Ratu Dwagung. Tunggil gelah matur. Ida setata ngraosang. Ning, I Déwa sing nyandang nawang paundukané to. Mapan kondén masané. Bén pidan yén suba galah, suba panamaya, I Déwa nawang nyén ngardi papudan I Déwané. Sang sapa sira ugi pinaka guru rupakan I Déwa. Sing ada I Déwa nguningayang atur. Aji nyadia lakar ngraosang, midartang, nutur ngragan I Déwané. Inggih, jeg becikan, jeg paseringan nunas ring Ida Nak Lingsir. Ini apa dipatuh ngitung ning Ida olas gelah. Jani lan tangkilan ka puri, sai matur, mangda medal Ida, disubané I Aji medal, gelah matur, yén pradé tamengané sing kadaging atur gelah. Jak magedisan uli dini. Inggih. Ngurang-ngurang lampah nyak dija. Ngal-ngal meh. Pidaging titiang nangkang. Mamitan lugra matur sisip Ratu Ajeng. Pinih ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura. Duaning rumasa titiang ring sikian iwang menawi ten ngugah wénten aji malinggih ring purian aji. Sinampura ya. Kemudian cening matur kapining aji marasa iwang. Sing, yén nyak cening tangkil kapin aji, nyak cening pek kapin aji. Aji nyak lega sambekané yén. Liang ajiné sing kena ban aji ngantiang. Yén nyak lantas cening setata ada lantas ngokin aji. Nah, né mula tetujon ajiné ngwéntenang anak putu. Suksmang titiang. Men ata apa mirib ada ané bakal tunas ajiné. Né pakrekané tangkil kapin aji. Kaping ajeng titiang lungsur kapungoran. Kadi atur titiang sané sampun lintang, Aji. Yan gumanti Aji ledang, yan gumanti yukti Aji suéca ring sikian titiang. Siapa sira ugi guru rupakan titiang, Aji. Meled manah titiang mangda tatas uningin titiang. Mangda nénten saterus titiang kinucap pianak mapinjat. Guru rupakan titiang sané ngardi sikian titiang sapasira. Sajaba mirib anak iri kapin ukur dané déwa ditu ngudiang cening kaluhkan panak bebinjat. Yén kéné cening sing mirib ngugu, nu mirib cening sangsaya kapin linggih ajiné anggon cening rerama dini. Kemudian setata nakonang buin aji ané ngrupaka I Déwa kénkén. Sing I Déwa bakal ngugu. Sapuniki, Aji. Ya. Rasa pang tiga pang pat titiang uningayang atur. Taler Aji tan ledang. Janten sampun kamanah antuk titiang, Aji tan suéca ring titiang. Nggih, malarapan puniki. Mungguing ledang Aji sané sampun lintang ngupapira sikian titiang. Iriki ring siwa duara linggihang titiang mohon. Ramengan puniki rumasa tan sida antuk titiang malih. Lungsur. Titiang bangayang lungsur pamit, Aji, midar. Wéh, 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 ning, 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 ning. Ah, nang bena matur. Ngambuling sok wéh-wéh payu déwék, kemudian ngambul. Gusti kéné cai nguruk-ngurukang. Tan wénten, Wagung. Ning, nang mai. Nang do kéto. Yén jani cening matilar uling uling ngalih aji. Apa kemon ajiné suba ngangsan lingsir? Nyén cageran aji bakal glanting aji sing ada lén. Nah, I Déwa ané patut bakal glanting aji. Nah, né miribang aji suba pranamaya masih tamengang jani pinunas ceningé, apa mawanan? Aji uling pidan ngeledang ngebangin ragané déwané, paundukan ané ngrupaka ragané déwané. Nah, jani mapan lektekan aji suba madan ratep gisi cening buat kabisan ajiné. Daging aksara suba telah ban cening. Tamengané. Né. Ané patut jani patekatan aji kapining déwa gelarang cening. Ané bakal anggon gelar sakama-kama. Tuh. Né paican ajiné ané madan Kidung Pamungkas. Tuh mula panelah. Sing ada yén patutné bang aji sing campur I Déwa mula pianak aji ané sayangan aji. Ané patut mula I Déwa bakal nampi paweruh ajiné tetonan. Nah, né jani kéné. Aji sing masih melihang I Déwa, putran tedung jagat adané, sing lantas cening nawang kawitan apa kemoné. Sinah bakal pati laku, pati kapluk pajalané pelaksanané di guminé. Tegarang ja nyén ja engsap kapin kawitan sing nawang kawitan jak penyah latik. Gugu ja baos ajiné. Sing aji melihang tamengang jati nyén. Ada ning, ada. Malarapan punika sampun. Mangda gumanti prasida galang apadang manah titiang. Wekasan suéca aji midartang sapaindikan sikian titiang. Kala rika sida taler antuk titiang kacunduk ring reraman titiang. Menawi ta suéca kawiné wénten galah mautama, kala rika titiang mawali nangkil ring anggan aji, aji. Tuh, suba ané aja pangaji. Dong pesan yén cening sap kapin ngaji. Nénten. Né, kéné, kéné. Ané ngrupaka ragané déwané ada. Sing jaji nyéna ada mula ajiné déwané. Sakéwala joh. Aji masih sing nawang gumi totonan. Ané madan Pasir Putih. Panegara Pasir Putih. Bener. Main ceningé té. Sangkaning nawang aturan. Lektekang aji lantas kawibawané Déwa Durgasena, cerik nu barak. Ngugu aji mapan macihna uling kawibawan ceningé mula putran telung jagat. Manut atur denawa, Pasir Putih panegarané Déwa. Nah, jani yén I Déwa srek, mu I Déwa. Menawi ta, malih pidan titiang kalugra, kapicayang galah, pacang mapamit ring aji, tur uruh guru pakan titiang aji. Ning. Da nyén kadén aji nundung ragané déwané. Malih pidan titiang kalugra, kapicayang galah, pacang mapamit ring aji, tur uruh guru pakan titiang aji. Ning. Da nyén kadén aji nundung ragané déwané.